gitu. Boleh masuk dalam nih, lewat. Eh bang, ntar dulu. Oke nggak? Sate ditusuk, matang dipanggang. Bumbunya kacang, enak rasanya. Perkara lewat, perkara gampang. Tapi abang penuhin dulu segala persyaratannya. Wah. Ada syaratnya. Hah? Ada syaratnya. Ya jelas ada syaratnya, bang. Orang mau daftar produk halal aja pakai syarat. Ada syaratnya. Begini ya. Apa? Paling enak si buah korma. Cakep. Buahnya matang, tolong petikin. Cakep. Kalau gue jalan gak diterima, Ah. pasti ada yang masuk ke rumah sakit. Eh, ayo Bang Ken Babe nih. Ah, Asal abang tahu, paku di kasok, paku berkarat. Iya. Tolong cabutin yang udah karatan. Kalau emang mau lewat sini babe ada syarat, tolong disebutin biar sekalian THR ente dibayar kontan. Iya. Betul.